Napi mawinan asapunika? Duaning prasida nyingak maritatasang sapangrauh semeton sareng sami. Galahé sané becik puniki, taler sané das suciang titiang, baktinin titiang. Ya, Kota Denpasar, taler Lingsir Mahaputra, sanak Saptarsi Pusat, kantos. Ini dulu, satu orang pertama. Nggih, kembali saking Surya dulu. Ada yang kembali. Menang, menang. Hei, pirang nak lingsir, pirang nak lingsir, malih bos, toko warni kelod, nggih. Nggih, toko warni kelod. Ya. Ya. Bong, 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 bong. Nah, itu, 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 itu lagi. Majuan, majuan, majuan. Tapi Ida ngasang. Ida ngasang, Ida. Nggih. Kan Ida ngasang. Ampun, ampun. Tarik kepala ke sana, kepala. Ambil sini dulu. Ambil kita sini, ambil sini. Tangan siap. Ah, celuk, celuk tangan. Oh, cokor nih. Alon, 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 alon. Oh, ngidang puniki. Langsung puniki.